Ḥmed Uyeḥya, yiwen n wudem n tsertit n tmurt n Lezzayer, yuɣal-d akken qqaren s lqewwa ar unnar n leqdic di ddewla, imi t-isbedd uselway n tegduda Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa ussan-agi kan iɛeddan, d anemhal n lkabila-ines, lmeɛna-s kulci ad iɛeddi f ufus-is. Ḥmed Uyeḥya yuɣal-d diɣen di tɣamsa n tmurt n Lezzayer, anda yeqwa wawal ɣef tuɣalin-agi-ines ar leqdic i tama ɛlayen n ddewla. Mass Uyeḥya, mmi-s n Buɛednan n tmurt n Leqbayel, temlal-it-id ass n letnin Berbère Télévision, anda d-yerra isteqsiyen n umeddakel-nneɣ Kamal Tarwiḥt. Yerra-d ɣef isteqsiyen icudden ɣer waṭas n yeḥricen, am temsalt n tmaziɣt, le quatrième mandat, la corruption, tadamsa, taɣdemt d wayen nniḍen. Timlilit-agi n kter n 2 swayeɛ, ad tt-id-twalim ass n lexmis ɣef 8:30 n yiḍ. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.